Ada satu perkara penting yang ramai penerima STR masih tertanya-tanya sekarang. Berapakah sebenarnya amount bayaran STR fase kedua yang kita akan terima nanti? Adakah jumlahnya sama seperti fase pertama? Ataupun lebih rendah? Apa yang lebih menarik? Berdasarkan jadwal bayaran yang ada sekarang, amount untuk fase kedua ini sebenarnya hampir sama dengan fase pertama. Dalam video ini, saya akan jelaskan jumlah sebenar yang dijangka diterima oleh setiap kategori penerima STR. Jadi pastikan Anda tonton sampai habis supaya Anda tahu berapa jumlah yang mungkin akan masuk ke akun Anda nanti. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Selamat datang kembali ke channel ini. Terima kasih kepada semua yang telah menyokong channel ini dengan menekan subscribe dan juga lonceng notifikasi. Bagi yang belum subscribe, jangan lupa tekan subscribe sekarang supaya Anda sentiasa dapat info terkini berkaitan bantuan kerajaan dan bantuan keuangan untuk rakyat Malaysia. Baik, untuk video kali ini kita akan bincangkan mengenai amount bayaran STR fasa yang kedua. Ramai sebenarnya yang masih keliru mengenai jumlah yang bakal diterima. Sebab itu dalam video ini kita akan lihat setiap kategori penerima satu persatu supaya lebih mudah difahami. Perkara ini sangat penting karena amount bayaran STR berbeza mengikut kategori penerima dan juga bilangan anak. Kita mulakan dahulu dengan kategori isi rumah yang berpendapatan Rp2.500 dan ke bawah. Kategori ini biasanya menerima amount yang agak tinggi berbanding kategori yang lain. Kita lihat kepada jadwal bayaran yang ada sekarang, amount fasa kedua untuk kategori ini hampir sama dengan fasa pertama. Contohnya bagi isi rumah yang tiada anak. Jumlah kelayakan maksimum adalah sekitar Rp700 setahun. Pada fasa pertama sebelum ini, mereka telah menerima sebanyak Rp200. Dan untuk fase yang kedua pula, jumlah yang dijangka diterima juga sekitar Rp200. Sekarang kita lihat pula bagi isi rumah yang mempunyai 1 hingga 2 orang anak. Kategori ini mempunyai kelayakan maksimum sekitar Rp1.200 setahun. Pada fase pertama, mereka telah menerima sebanyak Rp300. Dan untuk fase kedua nanti, jumlah yang dijangka diterima juga sekitar Rp300. Bagi isi rumah yang mempunyai 3 hingga 4 orang anak pula, kelayakan maksimum mereka adalah sekitar Rp1.700 setahun. Pada fase pertama, mereka telah menerima sebanyak Rp400. Dan untuk fase kedua nanti, jumlah yang dijangka diterima juga sekitar Rp400. Seterusnya bagi isi rumah yang mempunyai 5 orang anak ataupun lebih. Kategori ini mempunyai kelayakan maksimum sekitar Rp2.200 setahun. Pada fase pertama, mereka telah menerima sebanyak Rp500. Dan untuk fase kedua nanti, amount yang dijangka diterima juga sekitar Rp500. Jadi jelas di sini bahwa bagi kategori isi rumah berpendapatan Rp2.500 dan ke bawah, amount fase kedua sebenarnya hampir sama dengan fase pertama. Sekarang kita lihat pula kategori isi rumah yang berpendapatan antara Rp2.501 hingga Rp5.000. Bagi kategori ini, amount bantuan biasanya lebih rendah sedikit berbanding kategori pertama tadi. Kita mulakan dengan kategori isi rumah tanpa anak. Jumlah kelayakan maksimum bagi kategori ini adalah sekitar Rp200 setahun. Pada fase pertama, mereka telah menerima sebanyak Rp100. Dan untuk fase kedua nanti, jumlah yang dijangka diterima juga sekitar Rp100. Bagi isi rumah yang mempunyai 1 hingga 2 orang anak, jumlah kelayakan maksimum adalah sekitar Rp450 setahun. Pada fase pertama, mereka telah menerima sebanyak Rp100. Dan untuk fase kedua nanti, mereka juga dijangka menerima sekitar Rp100. Bagi isi rumah yang mempunyai 3 hingga 4 orang anak, jumlah kelayakan maksimum adalah sekitar Rp700 setahun. Pada fase pertama, mereka telah menerima sebanyak Rp150. Dan untuk fase kedua nanti, amount yang dijangka diterima juga sekitar Rp150. Manakala bagi isi rumah yang mempunyai 5 orang anak atau lebih, jumlah kelayakan maksimum adalah sekitar Rp950 setahun. Pada fase pertama, mereka telah menerima sebanyak Rp200. Dan untuk fase kedua nanti, amount yang dijangka diterima juga sekitar Rp200. Bagi yang selebihnya akan dibayar pada fase ketiga dan juga fase keempat. Seterusnya kita lihat pula kategori warga emas yang tiada pasangan. Kategori ini menerima jumlah bantuan sekitar Rp600 setahun. Bayaran ini biasanya dibahagikan kepada 4 fase. Pada fase pertama, mereka telah menerima sebanyak Rp150. Dan untuk fase kedua nanti, amount yang dijangka diterima juga sekitar Rp150. Jadi untuk kategori ini, jumlah bayaran juga hampir sama setiap fase. Walau bagaimanapun, perlu diingat bahwa semua amount yang dijelaskan ini adalah berdasarkan jadwal kelayakan yang telah diumumkan sebelum ini. Jumlah sebenar yang akan diterima hanya akan disahkan apabila pengumuman resmi mengenai pembayaran STR fase kedua dikeluarkan oleh kerajaan. Jadi buat masa ini, kita hanya boleh menjangkakan jumlah bayaran berdasarkan jadwal kelayakan yang ada.
Amount bayaran STR fasa kedua dijangka hampir sama dengan bayaran fasa pertama. Bagi sesetengah kategori, jumlahnya mungkin sekitar Rp200, Rp300, Rp400 sehingga Rp500. Jumlah ini sekurang-kurangnya dapat membantu penerima untuk membuat persiapan menjelang Hari Raya Idul Fitri. Baik, semoga penjelasan ini dapat membantu Anda memahami amount bayaran STR fasa kedua dengan lebih jelas. Jika video ini bermanfaat, jangan lupa tekan like, kongsikan kepada rekan dan keluarga. Dan yang paling penting, subscribe channel ini karena saya akan terus kongsikan update bantuan kerajaan Malaysia dari semasa ke semasa. Terima kasih kerana menonton. Jumpa lagi dalam video yang seterusnya.